Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Hnub no kuv tham lus li no, hnub no yog lub uas ib hlis ntuj, hnub no yog hnub vas thib 6 na. Es kuv yuav los tham me ntsis rau peb sawv daws hais tias tos kuv tau khaub thuas li no los lub teb chaws Amelikas no sawv daws yeej mob khaub thuas loj kawg nkaus. Mas tus khaub thuas tam sim no los raug peb no mas yog H3N1 no na. Ces lawv kuj muaj ib tug txawv me ntsis ntawd thiab. Peb sawv daws yeej xav tshuaj lawm, kuv los yeej xav, kuv xav tshuaj poob kas khaub thuas thiab kuv xav tshuaj poob kas COVID tib si na, thiab qhov hnoos 100 hnub tib si, tab sis mas kuv tseem raug qee thiab no kuv tham ntawd rau nej. Tab sis kuj ho tsis hnyav npaum li cas, yeej hnyav thiab mas, tab sis tsis hnyav npaum li cas thiab, rau qhov tias yog tiag tiag ces yog tsis rau tshuaj no mas kuv xav tias xyov kuv lub qa na puas yuav zoo, tab sis tam sim no kuj hmo no kuj ib nyuag zoo me ntsis lawm os. Es tham li ntawd rau nej. Ces nej cov uas tsis tau xav tshuaj no ces nrhiav tshuaj xav rau, rau qhov thoob plaws ces muaj li 11 lab case yog khaub thuas. Ho muab hais los no ces cov me nyuam thiab cov khaub thuas no cov neeg twb tuag coob tshaj 5000 leej lawm na. Ua mus tham me ntsis xov xwm nyob rau hauv lub uas ib hlis ntuj hnub vas thib 6 no rau peb pib tom President Trump hoob kas tuaj mus. Nyob rau tod no ces tam sim no President Trump pib txhawj lawm no na. Lawv sau hais tias President Trump fear of impeachment no. Nws hais mas nws ntshai impeachment no mas nws hais tias will follow after GOP lost in the midterm election. Midterm election no mas nws yuav muaj nyob rau lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 2 xyoo 2026 na. Ces nws kuj ntshai hais tias li cas los ntshe President Trump yuav mag cov Democrat muab nws coj mus impeach. Peb tus President Trump no mas nws hold record nws thaum uas nws ua 2016 txog rau 2020 mas lawv muab nws coj los impeach ob zaug lawm os. Nws mag ob zaug niam na, ces yog vim li ntawd no ces nws thiaj li txhawj no, nws yeej muaj legitimate reason txhawj li kuv tham rau nej no thiab. Es li cas los nej cov nyob ze Vajtswv ho hais rau thiab, ntxhi ntxhi rau Vajtswv pob ntseg kom Vajtswv ho ua yooj yim rau nws na. Kuv tseem tshuav 3 xyoos deal nrog President Trump mas ntev kawg nkaus cov yawg, tsis paub ib hnub suav hnub xam hnub xwb, suav 3 xyoos tom ntej no ntxiv mas xyov yuav ua cas. Number 2 no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas kuv sau raws li South China Morning Post lawv sau na. Mas lawv hais li no, lawv hais tias China, Russia, China thiab Russia nkawd na, mas hais li ntawd no ces nkawd kuj yuav tsis test, nkawd tsis deal los mus test los yog contest President Trump thiab uas Peter Hegseth thiab Marco Rubio lawv qhov uas lawv coj thab ham pais khoo nram Venezuela es lawv ntes tau yawg Maduro los rau tim New York coj los kaw tid lawm. Raws li ntsia ces tam sim no xwb no ces hais li ces faim Russia, Suav yuav tsis contest, yuav tsis los twv nrog Amelikas rau qhov no no na. Number 3 no ces tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas lawv kuj sau hais tias how Trump move against Venezuela impact China, Russia thiab uas Iran los yog Cuba. Txhais tias qhov Trump cia li nyob nyob tawm phem mus ywj khoo thiab ntes tau yawg President Maduro hauv Venezuela los lawm no na. Lo lus hais tias impact no mas nws muaj xuaj phuam phas li cas, yuav raug hnyav li cas, sib li cas rau Suav, rau Iran, rau Russia thiab rau Cuba. Mas hais li uas lawv muab cov no coj los hais mas lawv kuj hais tias qhov tiag tiag ces qhov no yeej yog Trump lawv qhov lawv hu ua the biggest strategic adversary lawm ntag no. Yeej yog qhov uas kam sib toj xub ces yog ib qho loj kawg nkaus nyob rau ntawm kam toj xub lawm. Ces nws kuj hais tias qhov hais tias Trump mus ua no no mas nws yeej muaj tej lub teb chaws tawm los condemn Amelikas, nws hais na. Nyob li cov teb chaws uas me ib yam li Iran pom cov no Cuba, tab sis mas hais txog ntawm uas Suav thiab Russia kiag mas tsis tau muaj. Tiam sis Amelikas mas Amelikas yeej xi nyas meej meej rau cov teb chaws maj ham naj los yog teb chaws loj li Suav li Russia nyob ntiaj teb no hais tias qhov Monroe Doctrine, qhov hais tias peb lub teb chaws uas txuas av nrog Amelikas no na, Amelikas tsis pub nej leej twg tuaj mus phav thab nas, tuaj nyob, tuaj ua lag ua luam, tuaj tus loj nyob rau teb chaws no no na. Number 4 no tham me ntsis Amelikas thiab Israel. Hais txog Amelikas thiab Israel no mas tam sim no Amelikas muab Israel thiab Syria yawg haub pais sib tham nyob rau Fab Kis teb. Ces mus txog tid ces muaj ib co av uas nej twb paub hais tias tam sim no Israel khoo tau av ntau nyob hauv Syria ntawd rau lawv. Ces Amelikas mus xab nawm hais tias yog li no ces ua siab muab cov av uas Israel khoo tau tam sim no coj los ua ib qho av hu ua demilitarized zone, es muab ua xuam xes thas kiv xwb, es tsis pub muaj tub rog nyob hauv, es nej sawv daws tuaj ua lag ua luam rau hauv no na. Qhov no mas nyob rau lwm qhov mas zoo, tab sis nyob rau cov neeg no mas tab tom teeb lub nplaum rau ntawd es yuav hlawv kej hnub twg los hlawv xwb na. Kuv ntsia tham me ntsis li ntawd. Ces qhov ntawd ces yog li ntawd cia saib uas faim Syria puas pom zoo li ntawd na. Yog Syria pom zoo hais tias ua li kiag no ces txhais tau hais tias thaum ub mas lawv muab uas Yelamas ua hnub tuaj hnub poob, muab Nyab Laj ua qab teb qaum teb, muab Suav ua Suav thiab ua Taiwan. Puas yog no? Ces muab Germany hnub tuaj hnub poob li hais ntawd, tam sim no lawv muab cov no daws daws tag lawm. Ces tam sim no no ces ua tsis tau qhov loj no ces ua qhov me, economic zone, qhov no ces yog qhov mus cuab tsuas rau kab tawg pleb no, nej lo lus Hmoob nej hais na. Number 5, number 5 no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas hais li ces lawv cov phooj ywg uas lawv cov lawv hu ua the willingness, cov willingness na, cov zoo siab pab Ukraine xwb os. Pab neeg no mas lawv a xas xas mas txhua coob yog cov teb chaws Europe. Lawv mus sib sau sib tham, lawv qab ntawm Trump thiab Venezuela lawv no ces lawv sib tham tag ces lawv txaus siab. Ces Fab Kis thiab Askiv yog ob tug los mus xees daim ntawv hu ua declaration no, xees ib daim ntawv hu ua Paris Declaration. Daim Paris Declaration no mas hais tias nkawd yuav lawv hu ua Paris Declaration on Strong Security Guarantee for Ukraine no na. Ces lawv yuav muaj lub uas hav xas qhuav poj phais rau Ukraine mas guarantee os, tsis yog lam tsis muaj. Ces nyob rau ntawm ob lub teb chaws los mus nqis npe kos npe rau ntawd no ces muaj li Askiv thiab Fab Kis ntag. Ces nkawd kos npe rau hauv lawm, cov tub rog hais tias pes tsawg tus nqis hnub twg no mas yuav yog hnub Amelikas thiab Russia thiab Ukraine lawv xees xam nyas hais tias tsov rog Ukraine tus hnub no, daim av no yog qhov uas lawv muab guarantee ua ib qho demilitarized zone, ces cov tub rog Fab Kis tub rog Askiv mam nqis mus nyob thaj tsam av ntawd xwb na. Nws kuj yuav tsis yog mus tag nrho rau qhov txhia qhov chaw thiab os, es tham li ntawd rau nej. Cia hnub uas lawv implement saib lawv thaj nyaim deb npaum cas. Number 6 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada, kuv tham raws li BBC sau na. Mas BBC los nug hais tias which country or country no na, could President Trump see next no, in his second term no, ces nej twb hnov nws pes mas pes li no na, yog lo lus ntawd pes mas pes hais tias BBC nug tias lub teb chaws twg los yog cov teb chaws twg na yog cov uas Trump tab tom yuav mus ywv khoo ib yam li Venezuela no. Mas nws rov qab mus nug mas nws mus tshawb xyuas zaj dab neeg mas nws hais tias nyob rau thaum Trump los mus campaign mas Trump yeej muaj qhov ambition hais tias Trump los zaum ob no mas Trump yuav tsum txeeb tej av zoo ib yam li uas Greenland pom Canada ua 51 pom tej no, ces tam sim no tau Venezuela lawm, ces yog nyob rau sab Latin America ces Trump xum cai, ces yog Venezuela, Colombia, Cuba, puas yog no, cov teb chaws no no. Ces yog li ntawd es lub twg yog lub rov qab, lub twg yog lub next one no ces lawv sawv daws yeej ntseeg hais tias li cas los Trump, rau qhov hais tias nyob rau ntawm lub ib hlis ntuj hnub vas thib 6 no Trump tau hu Trump cov thawj tub rog los tham hais txog qhov ua cas Trump lawv thiaj li mus txeeb tau Greenland. Ces lawv yeej xav tias li cas los Greenland yog lub Trump yuav txeeb thib ob tom ntej no no na. Canada mas tej zaum yuav ngaij zog me ntsis rau Trump. Kuv hais rau nej, Canada ngaij zog, Colombia los ngaij thib ngaij thiab na, ngaij ngaij xwb thiab na. Ho lub uas nyuaj me ntsis ces npaj no yog lub uas nyob li hais tias nej xav tias yog li cas ho tsis txeeb Iran pom, cas ho tsis txeeb cov teb chaws ntawd, cov no mas nws ib nyuag nyuaj os. Es kuv tham me ntsis ntawd ces tam sim no sawv daws pom zoo hais tias ntshe li cas los Trump yuav mus txeeb kom tau Greenland yog lub next one, tab sis txeeb Greenland no ces phua phav ob pab neeg no na, phua phav NATO yog 31 lub teb chaws, EU yog 27 lub teb chaws, ces saib Trump yuav ua cas no. Number 7, number 7 no mas tham me ntsis Amelikas mus rau nram Venezuela. Amelikas mus rau nram Venezuela no mas lawv kuj sau hais tias tam sim no lawv yeej tseem hnov cov phom txais dav hlau nrov puj poog hauv Caracas, Venezuela. Ces lawv yeej tseem Tsuas hnov hais tias tus thaj Delcy uas nim no Rodriguez no yog tus los ua tus pab thas pas thej coj hauv lawm xwb. Ces hnub no Amelikas tau xa Amelikas ib co demand rau uas Delcy Rodriguez lawm na. Ces cov demand no mas muaj li no. Ib mas ua ntej Venezuela yuav muag tau roj tawm na. Mas yog vim li ntawd no mas qhov Amelikas nyob tom ntug hiav txwv zov tod yuav kom lawv muag tau roj tawm no mas number ib, lawv tsum los txiav kas pab xas xas phas nrog Suav, txiav nrog Russia, nrog Cuba, nrog Kaus Lim Qaum Teb, nrog Amelikas cov yeeb ncuab kom tag na. Mas txiav cov kas pab xas xas phas no mas txiav kev lag kev luam tib si tas os. Mas du lug du dais lauj no mas Amelikas mas cia lawv xa roj muag no na. Mas tus uas peb sawv daws xav hais tias Amelikas tus cob kheem es yuav xa mus khoo Venezuela mas yuav yog yawg Marco Rubio no na, saib Rubio yuav taw leej twg na. Rubio cov me tus puav mloog lus ces Rubio yuav taw mus ua cob meem rau cob kheem rau nrad ntawd. Number 8 no mas ho tham me ntsis los txog rau Mexico. Mexico no mas Amelikas tau hais rau Mexico hais tias kom Mexico zam kev, Amelikas yuav xa tub rog tuaj mus kuaj laab cov neeg muag yeeb muag tshuaj hauv Mexico. Mexico hais rau tias no, not so fast, tsis tau na, tsis kam tam sim no na no na. Ces yog li ntawd tsis kam, ces qhov no tsis tau haum na. Ces npaj no yog ua cas no mas nws hais li no, nws hais tias qhov uas Amelikas txawm mus nyob rau nram Mev kiag toj xub los cov yeeb tshuaj lag, cov lag luam yeeb tshuaj no yeej tsis tag tsis tu no na. Ces yog li ntawd no ces txawm President Trump yuav hais li cas los Mev tsis kam, Mev tsis pub Mev lub teb chaws rau Amelikas mus nkag rau nrad. Ces yog li ntawd Mexico yeej tseem nyob rau ib qho uas Amelikas mus qhaub ywv khoo ib yam li Venezuela thiab os, kuv hais rau nej na. Number 9 no mas tham me ntsis Amelikas mus rau hauv Iran. Nyob rau hauv Iran ces hnub no yog hnub vas thib 10, hnub 11 lawm na, hnub 10 los 11 na, uas lawv pab thuab nyob rau hauv teb chaws Iran. Ces cov nav pab thuab lawv cov neeg nyob hauv teb chaws Iran ceeb toom tuaj hais rau sawv daws hais tias los txog rau sij hawm no lawv cov nav pab thuab es mus pab thuab lab thab npas nram uas teb chaws Iran ntawd na tuag txog 29 tug lawm, cov raug mob coob. Lawv tsis lais ngas mas lawv toob kas President Trump take action na. Tsis txhob muab rab nyuag yaj phom coj los nta click click no tag ces tias lock and load no xwb na. Yuav tsum nyem saib nrov nplij los nrov nphooj no no na. Ok, ces tam sim no qhov ntawd yog li ntawd lawm no. Qhov no ces nyob rau ntawm Trump, saib Trump yuav ua li cas. Number 10. Number 10 no mas tham txog President Trump administration. Hais li ces Trump lawv cov no mas lawv freeze cov nyiaj uas yuav tuaj mus rau cov neeg zov me nyuam thiab ua lag luam zov me nyuam nyob pem Minnesota thiab tsib lub state na. Minnesota nrog plaub lub state os, mas lawv freeze ntau tshaj 10 phav lab dollar. Vim hais tias cov neeg uas lawv tuaj tshawb xyuas cov case uas muaj kas dag nyiaj yuav dawb tsis muaj lag luam ntawd mas muaj ze 90 percent mas yog cov neeg uas Somalia na. Ces yog vim li ntawd no ces tam sim no lawv tseem xwb, lawv tseem yuav muab case no prosecute mus saib zoo li cas. Yog thaum lawv ua tau li cas tom ntej no no ces mam li tham rau peb sawv daws. Tab sis mas kuv muab ntsia ces zoo nkaus li kuv tej kwv tij phooj ywg tej neej tsa Hmoob nyob Minnesota, nej cov lag luam zov me nyuam ab yuav muaj npa ham lawm thiab os. Tsis yog muaj rau nej ib lub quav tsuag puas tas ib tsum no. Qhov source na, qhov tom lawv muab nyiaj tuaj lawv tsis muab nyiaj tuaj lawm. Ces npaj no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob muaj me nyuam yau los cov no nej yuav tsis laib nej cov child care ces nej ib tug yuav los zov me nyuam ib tug ua hauj lwm xwb. Ces peb tej vaj tse peb tej lag luam yuav poob me ntsis thiab, kuv tham ntawd rau nej. Number 11, number 11 no mas tham txog President Trump tus uas nim no ib magician, tus no kuv hu magician tab sis tus no yog tus loo chief of staff na, yog ib tug thab nais khuam, tus lawyer na, nws lub npe hu Stephen Miller. Thaum kuv hais tias nws yog Trump tus magician no mas nej twb hnov nws hais rau kuv, nws hais rau peb sawv daws hais tias cov roj nyob nram Venezuela no mas yog Amelikas cov. Ces thaum los mus ces Hugo Chavez cia li los muab cov ntawd nationalize txhais tau tias muab faib ua neeg Venezuela cov lawm, ces muab cov npaum li xav Amelikas caum tawm lawm xwb. Ces yog li ntawd Trump yuav tsum rov qab mus muab cov roj ntawd rau peb Amelikas siv no. Ces yog li ntawd Stephen Miller cov lus no hais tseem muaj ntsis sov twb tsis tau tau dhau deb. Ces President Trump twb mus yuav khoo tau yog Maduro coj los kaw tim New York. Maduro twb los plead not guilty hais tias nws yog ib tug innocent, nws yog ib tug decent man no, nws tsis tias innocent no, nws decent man, thiab nws yog tus president nyob hauv Venezuela. Ces nws hais ntxiv hais tias nws na tsim yog tsim nyog muab nws coj los ua tus POW xwb, es tsis txhob muab nws coj los mus ua neeg raug txim mus yeeb mus tshuam no. Ces yog li ntawd ces tam sim no yog lub 3 hlis ntuj vas thib 17 mas lawv mam rov qab qhib uas Maduro rooj plaub os. Ces qhov ntawd ces npaj no Stephen Miller cov prediction ces come true na. Tam sim los txog rau lub 1 hlis ntuj hnub vas thib 6 no, Stephen Miller rov qab los predict hais tias Greenland belong to the USA, US military should no na take action, yep, to claim Greenland. Ces tam sim no ces tsis yog, ces qhov no ces nws hais ib mas Greenland yog Amelikas number ob na, ces nws twb xa Amelikas cov tub rog, Amelikas cov tub rog yuav tsum mus cab Greenland coj rau Amelikas ua Amelikas ntiag tug. Ces number peb no mas nws twb piav me ntsis hais tias Trump no mas yeej muaj qhov ambition yuav yuav Greenland no rau national security. Ces nws peb lo lus no mas tseem ceeb tshaj plaws, ces yog vim li no nws yuav tsum txeeb Greenland na. Ces tej zaum Greenland yuav yog lub thib ob uas Trump txeeb li kuv tham rau nej. Tab sis li cas los xij peem, nej cov Republican work hard na, rau siab khos xas nas has xiam, tsis pub kom nej swb xiam xab lais nyob hauv xab phas qis, mas nej thiaj cawm tau President Trump rau tub uas 2027 na. Ntawd ho yog nej cov Republican no, Democrat los work hard kom nej muaj xiam xab lais nyob hauv xab phas qis kom txog li uas 60 percent, 70 percent hauv, nyob rau hauv thiab xab phas siab tib si, es kom txog thaum kawg no ces nej thiaj li impeach tau President Trump li President Trump lub hom phiaj uas Trump ntshai pem no na. Ces kuv tham li ntawd rau nej sawv daws, cov no puav leej yuav kawj khwb pas mas lub 3 hlis rau lub 6 hli ntuj xyoo 2027. Es kuv yog Doctor Vam Huas, es nyob zoo nej sawv daws. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.